Цалдӕр боны размӕ Ӕрыдоны цы куыдзы ӕхстой, уый дзӕбӕх кӕндзысты мӕскуыйаг специалисттӕ. Бархионтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыдзы аластой нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕтмӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, социалон хызы хъусынгӕнинаг кӕй апарахат, куыдзӕн ӕгъатыр ми кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Бархионты ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыдзы адӕмӕн тӕссаг ницӕмӕй уыд. Мӕнмӕ телефонӕй ӕрбадзырдтой ӕмӕ мын загътой, зӕгъгӕ, мӕ куыдз зӕхх ракъахта ӕмӕ ралыгъд быдырмӕ. Адӕм дзы ӕппындӕр нӕ уыд, хӕцгӕ никӕуыл кодта, ӕрмӕст иннӕ къӕбылатимӕ хъазыд, тӕссаг дзы никӕмӕн уыди. Уӕдӕ знӕтдӕр нӕу, цӕмӕй искӕуыл фӕхӕца. Ацы хъуыддагыл кусы мидхъуыддӕгты министрад. Уагдоны куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй гуырысхо кӕуыл кодтой, уыцы нӕлгоймаджы ӕрцахстой. Уый разынд ӕрыдойнаг 57 аздзыд нӕлгоймаг. Цы граждайнаг хӕцӕнгарз ӕм ссардтой, уый арвыстой экспертизӕмӕ. Басгӕрсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йын рахӕсдзысты уынаффӕ. Нӕлгоймагмӕ ацы знаггад ракӕныны тыххӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн ахӕстоны 3 азӕй 5 азы бӕрц фӕбадыны тӕрхон.